In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we'll see more precisely ainsi. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about ainsi. The connector ainsi can be translated into various ways in English, including thus, so, in this way, therefore, consequently, and hence. So we will see a few examples with ainsi. Elle a étudié dur toute la semaine, ainsi, elle était bien préparée pour l'examen. Elle a étudié dur toute la semaine, ainsi, elle était bien préparée pour l'examen. Il a économisé de l'argent pendant des mois, ainsi, il a pu acheter son billet d'avion. Il a économisé de l'argent pendant des mois, ainsi, il a pu acheter son billet d'avion. Les recherches scientifiques avancent rapidement, ainsi, de nouvelles découvertes sont faites régulièrement. Les recherches scientifiques avancent rapidement, ainsi, de nouvelles découvertes sont faites régulièrement. Elle a suivi un régime strict, ainsi elle a réussi à perdre du poids. Elle a suivi un régime strict, ainsi elle a réussi à perdre du poids.